kuj yog ntu cuaj kiag lawm thiab. Yuav rov qab coj los tham xuas zwm rau ntu yim uas kuv twb muab tham los mus tso tseg ntawd lawm. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj rov qab npaj tau txoj dab neeg liaj lug ntawm no, yuav rov qab coj los tham rau peb mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no. Es kuv tsoom phooj ywg sawv daws, thov nej ho pab nias like thiab subscribe cov rau kuv tshooj channel thiab, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog los peb sib cog soj qab mus mloog xws li nram qab no. Thaum uas Liaj Lug thiab Yaj Luj nkawd tig kiag xub ntiag los mus lawm xwb, ces tus tswv zos Nplog no twb xav tau lub tswv yim phem lawm. Nws thiaj li mus hu kiag tau kaum tawm leej txiv neej yawg khov tib kho tuaj mus txog ntua, thiab hais kiag rau lawv hais tias, nyob rau hmo no muaj ib co Hmoob los mus pw rau pog nram peb qab zog nrad, mas pab Hmoob no lawv yuav tsiv teb tsaws chaw los mus. Lawv cab nyuj cab twm thiab ntxim li lawv yuav nqa nyiaj ntau heev li. Yog li ntawd ib chim yav ib tag hmo dua ntawd, mas nej cia li tuaj ntawm kuv tsev no, es peb mus muab pab niag Hmoob no sawb lawj kom du lug xwb ntag. Thaum hais li no rau cov txiv tsev no tag nrho xwb, ces lawv thiaj li tau nyias mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Liaj Lug lawv thiaj li tau los mus rub tau ib qho chaw rau lawv txoos nyob rau hmo no. Mas lawv twb muab hmo tej npaj noj tag li lawm yuav mus pw lawm xwb. Yaj Luj thiaj li tau hais kiag rau Liaj Lug hais tias, Ob hlob Liaj, cas zoo li kuv mloog nyob rau hmo no yuav muaj xwm txheej xwb xwb li pob. Cas kuv lub siab pheej ntaus nruas daws li, ntxim li ib chim ib tag hmo dua ntawd ntshe yuav muaj xwm txheej tsis zoo xwb ntag. Liaj Lug thiaj li tau hais kiag rau Yaj Luj hais tias, Kuv los yeej xav li koj thiab. Yog li ntawd peb yuav tsum tau xyuam xim kom zoo, tsam cov Nplog no lawv ho siv tos txwv tej yam tsis zoo rau peb. Liaj Lug ob tug vauv no yeej txawj txuj dog dig thiab, vim Liaj Lug yeej qhia nws tej txuj rau nws ob tug vauv no tau pov thaiv nkawd tus kheej. Mas Liaj Lug ob tug vauv no, tus vauv hlob lub npe hu ua Txhiaj Looj, tus vauv ntxawg lub npe hu ua Xyoob Txais. Yog li ntawd Liaj Lug thiaj li tau hais kiag rau nws ob tug vauv no hais tias, Kho neb ob rab ntaj kom zoo, saib los lawm nyob rau hmo no yuav muaj kev sib tawm tsam xwb xwb li. Ces Liaj Lug lawv thiaj li los mus nce chaw pw. Lam pw xwb tab sis yeej tsis tuaj ib tug dab ntub hlo li. Tam sim ntawd xwb Liaj Lug mloog nyob rau pem ncauj ke ua cas muaj ib co suab mus kev ncaj nraim tuaj mus rau nram Liaj Lug lawv lawm. Thooj txhij tam sim ntawd Liaj Lug thiab Yaj Luj nkawd thiaj li tau sawv tsees los mus saib, ua cas yog ib co txiv neej yawg khov tib kho ib leeg nqaim rawv ib rab ntaj rau ntawm tes, muaj txog kaum tawm leej nkaus. Ces Liaj Lug thiab Yaj Luj nkawd thiaj li tau hais kiag rau cov Nplog no hais tias, Ob cov kwv tij, tsaus ntuj tsaus teb nti tav chim no lawm, es nej tseem tuaj mus dab tsi, thiab ua cas nej yuav tuaj coob tag npaum li ko? Thaum cov Nplog hnov kiag li no xwb lawv thiaj li tau nres nkaus thiab saib kiag tuaj mus rau nram Liaj Lug lawv. Ua cas cov Hmoob no tseem tsis paub hais tias peb tuaj lawm thiab. Lawv thiaj li tau txhais roj nruam ceev nrooj los mus rau nram Liaj Lug lawv lawm ntag. Tam sim ntawd Liaj Lug ob tug vauv thiaj li tau sawv tsees los mus tuav kiag nkawd ob rab ko ntaj, tsuav thau hauv lub hnab lawm xwb xwb li. Thaum cov Nplog los mus txog ze zog rau ntawm Liaj Lug lawv hauv ntej xwb, Liaj Lug thiaj li tau hais kiag rau cov Nplog no hais tias, Yog nej xav tau dab tsi tiag, yog vim li cas nej thiaj li tuaj coob tag npaum li no? Thiaj li muaj ib tug teb hlo Liaj Lug hais tias, Yog hais tias nej tsis xav tuag thiab nej tseem xav muaj txoj sia yuav dim hauv lub zos no mus thiab, ces cia li tso nej tej tsiaj tej txhu thiab muab nej cov nyiaj kom tag nrho los mus rau peb xwb ces nej dim. Yog tsis li ntawd ces nej yuav tsum tuag nyob rau hauv lub zos no xwb ntag. Liaj Lug thiab Yaj Luj nkawd mloog zoj lub suab no xwb ces nkawd yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Liaj Lug thiaj li tau teb ntua rau hais tias, Phooj ywg, koj twb yog ib tug tswv zej tswv zos, ua cas koj lub siab tsis zoo luaj li? Kuv twb yeej los nrog koj tham thiab thov koj zoo zoo lawm, koj yeej kam cia peb los mus so rau hauv koj lub zos hauv no. Yog vim li cas koj haj tseem coj neeg tuaj coob tag npaum li no thiab? Es yog koj lub hom phiaj thiab koj xav tau yog dab tsi tiag tiag? Tus yawg Nplog no thiaj li tau teb ntua rau Liaj Lug hais tias, yog hais tias nej tso nej cov tsiaj thiab muab nej cov nyiaj kom tag nrho los xwb, ces nej dim xwb. Peb cov Nplog no yeej tsis tau nyiam txog nej cov Hmoob ntawm ko kiag li. Yog hais tias nej tsis xav tuag ces cia li ua li peb hais. Liaj Lug thiaj li tau hais kiag rau cov Nplog no hais tias, nej tsis txhob cia siab, qhov uas nej yuav tau kuv tej tsiaj tej txhu tej nyiaj txiag mus yam dawb dawb do do kiag li. Nej tsuas yog ib co neeg khuj noj khuj haus xwb. Yog li ntawd kuv yeej tsis muab kuv tej tsiaj no rau nej yooj yooj yim. Tus tswv zos Nplog no thiaj li tau teb ntua rau Liaj Lug hais tias zoo kawg nkaus. Txawm hais tias nej muab rau peb los nej yeej yuav tuag, nej tsis muab los nej yeej yuav tuag. Yog li ntawd cia peb muab nej cov caj dab ko txiav kom tu kom tag xwb, ces nej tej tsiaj tej nyiaj txiag yeej yog peb li lawm, tsis tas yuav hais dab tsi ntau kiag li. Yog hais tias nej ua tib zoo tham, tej zaum kuv tseem yuav siab zoo thiab tseg nej txoj sia ntawm ko dim hauv kuv lub zos no mus thiab. Tab sis yog hais lus li koj ko xwb, ces tsis txhob vam qhov yuav tawm tau hauv kuv lub zos no mus kiag li. Liaj Lug thiaj li tau taw tes ntshis rau tus tswv zos no hais tias, koj los tib yam nkaus li thiab. Nyob rau hmo no koj tsis txhob vam thiab cia siab hais tias koj yuav dim tau ntawm qhov chaw no mus vaj mus tsev kiag li. Kuv tus Liaj Lug ntawm no ntag, nyob rau hmo no kuv yuav muab koj lub caj dab ntawm ko txiav los ua tog zaum. Yog hais tias kuv tseem tseg koj ua tswv zej tswv zos nyob rau lub zos no thiab, mas tom ntej no peb cov Hmoob tuaj mus dua kev, tseem yuav ntsib kev phom sij tshaj qhov no thiab. Tus tswv zos Nplog no thiaj li tau npau taws ceev ceev thiab hais kiag rau Liaj Lug lawv hais tias, Liaj Lug lawv twb yuav tuag lawm tab sis mas tseem ua suab nrov kawg nkaus li. Nws thiaj li tau nthe nqho nws cov neeg xwb, pom nws cov neeg ces ya dub vog los rau nram Liaj Lug lawv xwb ntag. Liaj Lug ob tug vauv thiaj li thau hlo ntaj thiab ya loo mus nrog cov Nplog no sib ntaus sib tua sib txov siav lawm. Thaum ntawd Yaj Luj los thiaj li tau dhia rhees mus nrog cov Nplog no sib ntaus sib tua tib yam nkaus li thiab. Thiaj li muaj ob peb leeg ya loo los rau ntawm Liaj Lug. Thaum uas lawv los txog li peb dag deb ntawm Liaj Lug hauv ntej xwb, pom cov Nplog no thawm thawv rov qab. Thaum no ces twb yog Liaj Lug ntaus nws lub nrig tuaj mus lawm ntag. Liaj Lug thiaj li tau dhia rhees siab siab thiab ntaus nws lub nrig tuaj mus rau qhov twg, ces pom cov Nplog no vau txog li ob peb leeg xwb. Liaj Lug thiaj li thau hlo nws rab ntaj ntawm duav siv los mus. Pom Liaj Lug ces yim plawv pliag saum cov Nplog no taub hau, thiab pom Liaj Lug rab ntaj ces ntsais tsia ib kab ntsuab xiab tuaj mus rau qhov twg, ces cov Nplog ces ntog nplawg ntia rau qhov ntawd xwb. Thaum uas tus tswv zos Nplog no pom li no, mas nws ceeb tag li, ua cas cov Hmoob no yuav muaj txuj siab tag npaum li no. Liaj Lug nrog rau nws tus vauv thiab Yaj Luj lawv thiaj li muab cov Nplog no koom tua li 30 nas this xwb, ua nws cov Nplog no ces ntog nplawg ntia, cov tuag los muaj, cov raug mob los muaj. Thaum uas tus tswv zos Nplog no pom li no, nws thiaj li tau tig loo yuav khiav rov qab no. Liaj Lug thiaj li tau nqus zaws nws lub nrig ntaus li ob lub qua tsev deb nram no tuaj mus xa tib teg tus tswv zos Nplog no xos caug ntua. Liaj Lug thiaj li tau nqa kiag nws rab ntaj ya loo nram no mus txog ntua ntaj twb nkaus rau tus tswv zos Nplog no caj dab. Tus tswv zos Nplog ces thov lo lua Liaj Lug xwb, hais kiag rau Liaj Lug hais tias thov Liaj Lug tseg nws txoj sia thiab. Zaum no nws tau ua txhaum lawm tab sis yav no lawm tod, nws cog lus hais tias nws yuav tsis ua phem rau ib leej ib tug twg uas yog Hmoob ntxiv li lawm. Thov Liaj Lug tseg nws txoj sia thiab. Liaj Lug thiaj li tau teb ntua rau tus tswv zos Nplog no hais tias, yog hais tias hmo no kuv tseem tseg koj txoj sia dim mus thiab, mas tom ntej no peb cov Hmoob haj tseem yuav ntsib kev kub ntxhov ntau tshaj hmo no. Yog li ntawd qhov zoo tshaj ces koj cia li tuag mus xwb. Liaj Lug thiaj li laim hlo Liaj Lug rab ntaj txiav tib teg tus tswv zos Nplog no caj dab tu nrho, pom ntshav ces txhawv yaws los mus xwb. Thaum uas cov Nplog no pom hais tias Liaj Lug muab tus tswv zos Nplog no tua tuag, mas lawv ceeb tag li. Liaj Lug thiaj li tau hais kiag rau cov Nplog uas tseem seem no hais tias, yav no lawm tod yog leej twg sawv los mus ua tswv zos kav nej lub zos ntawm no mas siab yuav tsum zoo, thiab nej cov Nplog ntawm ko los tsis txhob vam thiab cia siab hais tias tom ntej no nej haj tseem yuav tos peb Hmoob tua li zaum no thiab. Yog nej tseem muaj lub siab xav li no, mas nej tseem tuag coob leej ntau tus tshaj hmo no thiab. Vim peb Hmoob cov neeg txawj txuj tseem tshuav coob leej ntau tus heev, ces cov Nplog no thiaj li sawv los thiab phoj phoj nkag rau pem zos Nplog lawm, ho cov tuag ces yeej tuag nplawg ntias rau ntawd. Yog li ntawd Liaj Lug lawv thiaj li los mus tu nra thiab muab hauv kev tuaj mus, vim lawv tsis xav nyob rau ntawm thaj chaw no kom kaj ntug, tsam ho lam muaj teeb meem tsis zoo rau lawv thiab. Ces lawv tuaj mus lawv yeej tsis quav ntsej txog teeb meem nyob rau tom qub qab hais tias yuav zoo li cas li lawm. Liaj Lug lawv kuj tuaj tau ntev niaj ntau hnub, thiaj li tuaj mus poob nroos rau puag nraum Yaj Luj lawv lub zos. Mas Yaj Luj lawv lub zos no lub npe hu ua zos Ntav Toj, vim hais tias Yaj Luj lawv yeej nyob dai Ntav Toj xwb, ces lawv thiaj li muab lub npe no tis ua zos Ntav Toj. Nyob rau lub sij hawm ntuj tsaug, mas pos huab niab, huab ces auv niab los mus rau lawv lub zos no xwb. Thaum uas Liaj Lug thiab Yaj Luj lawv los mus txog ntua rau lub zos Ntav Toj no, Yaj Luj poj niam pom dheev hais tias Yaj Luj rov qab los lawm mas nws zoo siab kawg nkaus. Nws thiaj li tau quaj hmlav thiab khiav kiag los mus qawm lias rau Yaj Luj. Yaj Luj thiab Yaj Luj poj niam nkawd thiaj li tau sib qawg quaj mus yam ntev loo. Yaj Luj thiaj li tau hais kiag rau nws poj niam hais tias, Koj niam, yeej vim yog muaj tus kwv tij no nws tau pab kuv txoj sia. Yog hais tias tsis muaj nws ntshe chim no kuv tseem ciaj dab ciaj tsov los yog kuv ua li cas li lawm. Mas nws los tsis muaj leej twg thiab, yog li ntawd kuv thiaj li tau coj nws los nrog rau peb nyob rau hauv lub zej lub zos hauv no. Thaum uas Yaj Luj poj niam hnov li no mas nws zoo siab kawg nkaus, thiab nws txais tos Liaj Lug lawv yam zoo kawg nkaus li. Yaj Luj thiaj li tau coj kiag Liaj Lug nrov rig mus txog puag pem tus thawj tswv zos lub tsev. Mas tus thawj tswv zos nyob rau lub zos Ntav Toj no lub npe hu ua Yawg Paj Ceeb. Thaum uas Yaj Luj thiab Liaj Lug nkawd mus txog rau puag pem tus tswv zos lub tsev, Yaj Luj thiaj li tau mus piav tag nrho ib puas yam tsav rau tus tswv zos no mloog, hais tias Liaj Lug yuav los nrog lawv nyob rau hauv lub zos no, es kom tus thawj tswv zos nrog paub thiab tu ib qho chaw rau Liaj Lug nyob. Tus thawj tswv zos no thiaj li tau hais rau Liaj Lug nkawd hais tias tsis muaj dab tsi ob tug me nyuam, ntshe yog Liaj Lug tsis xav los nyob xwb. Yog hais tias Liaj Lug xav nyob no ces yeej meem mus saib, seb Liaj Lug nyiam nyob rau qhov chaw twg ces yeej meem mus ua vaj ua tsev rau ntag. Nws los laus lawm thiab, yog hnub twg Liaj Lug lawv npaj vaj npaj tsev ces hais rau nws, nws mam li txib ob peb tug hluas tuaj mus pab Liaj Lug lawv no. Ces Liaj Lug nkawd thiaj li tau ua tus tswv zos no tsaug, nkawd thiaj li tau rov qab los rau puag nram Yaj Luj lub tsev lawm. Tsoom phooj cov ywg sawv daws, kuv tsis paub hais tias yog kuv piav txog cov xwm txheej thiab cov keeb kwm nyob rau sab teb chaws ntawm no, es ho puas muaj teeb meem raug rau kuv tom qab. Vim sab teb chaws ntawm no yeej muaj cov xwm txheej ntau heev li uas kuv xav coj los tham rau hauv no ntag. Mas sab teb chaws kuv yuav piav tom ntej no ces nyob rau sab Phaj Ciab Phaj Khoom uas yog Poj Kham sab Thaj Kub lub zos laus tej no, uas yog niaj hnub nim no peb paub zoo tshaj plaws ces nyob ze rau sab Phu Kauj Lam, uas yog yuav ntxeev los mus rau puag nraum Kav Xis ntawm no, uas yog peb Hmoob thaum ub los nyob coob tshaj plaws raws lub roob nqaj tog Phaj Laj Pheej no. Tej niam tej txiv uas nyob rau yav ntuj puag thaud uas lawv dhau tuaj mus rau sab teb chaws USA no lawm, mas kuv ntseeg lawm tias yog tias lawv los hnov txog cov npe zos no xwb mas lawv yeej paub zoo heev li. Sab teb chaws ntawm no daim av tseem nkag rau sab xeev Moos Loob teb. Thaum uas Liaj Lug lawv los mus txog rau nram Yaj Luj lawv lub tsev, lawv kuj tau los mus so tau ob hnub tom qab, ces Yaj Luj thiab Liaj Lug lawv thiaj li tau los mus npaj tau peb lub tsev rau lawv cov me niam txiv tub nyob. Ces Liaj Lug thiaj li tau los mus nyob rau lub zos Ntav Toj no lawm. Thaum uas Liaj Lug lawv los mus nyob rau lub zos Ntav Toj no ces twb yog lub xya hli mus rau yim hli ntuj no lawm, ces kuj lig lig kawg nkaus. Liaj Lug lawv kuj tsis tau los mus npaj liaj npaj teb li cas li thiab. Liaj Lug twb los nrog nws poj niam me nyuam nyob los tau ob peb lub hlis tom qab no, ces muaj ib hnub Liaj Lug thiaj li tau hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, tej zaum kuv yuav rov qab tau tawm rooj mus coj kuv tus txiv nees tso, vim kuv tus txiv nees kuv txawm muab faj rau puag nram ib lub zos Hmoob rau lawv pab saib lawm. Yog li ntawd kuv yuav tau mus coj kuv tus txiv nees rov qab los tso. Peb twb los mus nyob tsheej rau hauv lub zos no lawm, yog li ntawd kuv yuav tau rov qab mus coj kuv tus txiv nees los, tsam rov tawm lwm xyoo es thiaj li yuav tau siv thauj nraj tej no. Mas qhov no rau puag nraum Hmoob lub zos nraud mas ntshe yuav mus li ib lub hlis nkaus. Yog li ntawd koj nyob ntes tej me nyuam kom zoo, thiab saib kuv tus me tub Lis Nyiaj Choo kom zoo thiab. Mas thaum no Lis Nyiaj Choo twb muaj 3 lub xyoos ntau mus rau 4 lub xyoos no lawm. Ces Liaj Luj thiaj li tau taug kev ntsoov tuaj mus rau puag tom Yaj Luj lub tsev thiab tuaj mus hais rau Yaj Luj hais tias, Me kwv Yaj Luj, tej zaum tag kis kuv yuav tau tawm rooj mus lawm. Yog li ntawd koj nyob saib xyuas koj niam tij lawv thiab ho pab nthe tej me tub me nyuam rau. Tej zaum kuv yuav mus ntev mas kuv thiaj li mam li tau rov qab los. Yaj Luj thiaj li tau teb ntua rau Liaj Luj hais tias, Ua li ntawd los mas tij Liaj, yog hais tias koj muaj hauj lwm maj ke mus kev deb no los koj kav tsij mus, tso kuv nyob kuv mam li nthe tej poj niam me nyuam rau. Koj ib leeg xwb koj mus los ua zoo saib thiab. Mas txij li thaum Liaj Luj los mus nyob rau hauv lub zos no, mas yeej tsis tau muaj leej twg paub hais tias Liaj Luj txawj txuj kiag li, yog dhau ntawm Yaj Luj lawm. Yog li ntawd kaj ntug rov tag kis xwb, ces Liaj Luj thiaj li rov qab taug hau ntsoov tuaj mus coj nws tus txiv nees lawm. Nyob los muaj ib hmos Liaj Luj thiaj li los mus txog ntua rau ntawm ib lub plawv zoov. Nyob rau lub hav zoov no ces tej xyoob ntoo tej ces yeej npuag luas los mus xwb, txias txias kawg nkaus li. Lub ntuj los yuav tsaus lawm thiab, yog li ntawd Liaj Luj thiaj li tau los mus pom ib lub qab zeb dub dub kawg nkaus. Liaj Luj thiaj li tau xav tias ntshe Liaj Luj yuav pw so ntawm lub qab zeb no tso. Kav xyeem lub qab zeb no xwb thiaj li tsis ceeb ceeb laj mus phov chaw pw. Yog li ntawd Liaj Luj thiaj li los mus txo nra thiab mus txiav tau ob peb daim nplooj tsawb coj los mus pua rau sab hauv lub qab zeb hauv no. Ces Liaj Luj thiaj li tau los mus rauv taws thiab thau tau nws ob tug nqaij qhuav uas Liaj Luj yeej npaj tau zoo zoo tuaj ntawd, tej thaum tshaib plab tej thiaj li tau coj los noj ntxuag mov, coj los mus txhiab ntawm ntug cub es kom sov Liaj Luj yuav noj hmo no. Thaum uas Liaj Luj muab ob tug nqaij qhuav no coj los mus txhiab kiag ntawm ntug cub tsw hab ntxiag ntawd, tam sim ntawd xwb ua cas hnov tuaj kev nthwv cua txias zias tuaj mus nrhau plaws Liaj Luj, ua rau Liaj Luj ces sawv pob qa kaws zom zaws. Liaj Luj thiaj li tau xav zoj hais tias ua cas nthwv cua no yuav mus txias siab tag npaum li no li. Twb ua rau Liaj Luj poob siab tsuj tsawv thiab me siab ruj rwg lawm. Liaj Luj thiaj li thau kiag ob tug nqaij no coj los mus noj ntxuag mov. Thaum Liaj Luj twb noj hmo tag lawm Liaj Luj tab tom mus qhau cev pw no, ua cas Liaj Luj mloog nyob rau tom qab taws tsua ua cas hnov tsuj tsuj khaub los mus zoo li ib tug tib neeg los mus lawm ntag. Liaj Luj thiaj li tau sawv tsees los mus zaum ntua thiab ntsia kiag rau tod. Lub suab no nrov nrov los mus tshwm plaws rau ntawd, Liaj Luj saib ua cas yog ib tug txiv neej yawg Hmoob laus taws nqa rawv ib rab neev taub thiab sia kiag ib npoj xib xub rau ntawm duav thiab. Liaj Luj thiaj li tau xav zoj hais tias tej no yog zoov Nuj Xiab xwb, ua cas lam muaj ib tug Hmoob txawv txawv tuaj mus txog li no, mas tus no ntshe yeej tsis yog tib neeg li ntag. Tej zaum muaj tej dab tim tswv tej xav los sim kuv lawm xwb. Tus Hmoob no thiaj li tau hais lus kiag rau Liaj Luj hais tias, Ob kwv tij, koj tuaj pw so ntawm no thiab los sav? Liaj Luj thiaj li tau teb ntua hais tias, Yog kawg, twb yog kuv tuaj mus dua kev es tsaus kuv ntuj lawm, kuv thiaj li tau los mus so ntawm thaj chaw no xwb. Yog li ntawd koj ne, tsaus ntuj tsaus teb nti tav chim no lawm, koj ho mam los txog ntawm ko, yog koj tuaj mus dab tsi thiab? Tus Hmoob no thiaj li tau teb ntua rau Liaj Luj hais tias, Ob, twb yog peb tuaj mus laij hav zoov, peb tuaj peb leeg nkaus, tab sis tam sim no kuv nrhiav tsis tau kuv ob tug neeg ntawd li lawm. Yog li ntawd kuv pom koj rauv rauv taws ntawm no, kuv thiaj li los mus saib seb puas yog kuv ob tug neeg no. Yog li ntawd koj nyob ntawm no koj puas pom kuv ob tug neeg los txog ntawm no thiab? Liaj Lug thiaj li tau teb ntua rau tus yawg no hais tias, Ub kwv tij, kuv los yeej tsis pom koj ob tug neeg li thiab. Yog li ntawd tus yawg no thiaj li tau nkag hnav los mus zaum kiag rau sab nram qab ntug cub, thiab hais rau Liaj Lug hais tias, Ub phooj ywg, nyob rau hmo no los tsaus ntuj lawm thiab, ntshe kuv yuav mus nrhiav tsis tau kuv ob tug neeg ntawd lawm. Yog li ntawd kuv thov los nrog koj pw ib hmos tso, kaj ntug tag kis kuv mam li rov qab mus nrhiav seb puas tau kuv ob tug neeg ntawd. Liaj Lug thiaj li tau teb ntua rau tus yawg Hmoob no hais tias, Ua li ntawd los mas kwv tij, yog hais tias tsaus ntuj lawm thiab, koj mus nrhiav los yuav nrhiav tsis tau nkawd lawm. Ces cia koj nrog kuv pw ib hmos tso, kaj ntug tag kis koj mam li rov qab mus nrhiav seb puas tau koj ob tug neeg ntawd. Liaj Lug yeej paub zoo zoo rau hauv siab lawm hais tias tus no yuav tsum yog dab 100% li lawm. Yuav tsum yog tej dab tim tswv dab phim nyuj vais tej no xav los sim Liaj Lug lawm xwb ntag. Tam sim ntawd Liaj Lug thiaj li maj mam thau hauv nws lub hnab los mus tau ib thooj quav ciab. Liaj Lug thiaj li tau los muab xuab xuab luaj nkaus ntiv tes tsw qab. Liaj Lug thiaj li tau txheev zoj ib zaj khawv koob hauv nruab siab tag nrho tshuab tib pam rau lub quav ciab no, thiaj li muab ntiv ya loo mus xa tib teg rau tus yawg Hmoob no hauv pliaj. Pom tus yawg Hmoob no ntsaj ib suab thiab ntaus tib teg nws lub hauv pliaj xwb, lub quav ciab no ces pluav txev los mus poob nthav rau ntawm ntug cub. Hais kiag rau Liaj Lug hais tias, Ub kwv tij, ua cas tej no yuav muaj yoov coob tag npaum li no li thiab? Liaj Lug thiaj li tau xav zoj hais tias tus no yuav tsum yog ib tug heev lawm ntag. Tau hais tias nws ho muaj peev xwm los mus thab kuv li no los yeej tsis yog ib tug uas dog dig li lawm. Liaj Lug thiaj li tau rov qab txheev zoj ib zaj khawv koob tag nrho. Nws thiaj li qheb kiag nws ib lub txwm xwb ya loo ib tug twm ciab mus nrau tib teg tus yawg no hauv pliaj ua rau tus yawg no ces nrig nphau ntsos. Sawv tsees los mus plhws tib teg ntawm nws hauv pliaj los tau kiag ib tug twm ciab nti nti. Muab nyem kiag xwb tus twm ciab no pluav txev thiab tuag kiag lawm. Thiaj li hais kiag rau Liaj Lug hais tias, Ub kwv tij, ua cas nyob rau tej no ho lam muaj ntab muaj muv thiab? Thiaj li muab Liaj Lug tus twm ciab no ua ntias tseg rau ntawm qab ntug cub. Liaj Lug thiaj li tau xav zoj hais tias tus no yog ib tug heev kawg nkaus li lawm. Ntshe zaum no kuv yuav tau tso kuv tus nyuj tooj lawm los cas? Liaj Lug thiaj li tau txheev zoj ib zaj khawv koob tag nrho xwb qheb plho nws ib lub txwm, ya loo ib tug nyuj tooj daj mus xa tib teg rau tus yawg no ua nws nrig nphau ntsos, thiab quaj ib suab laus nkoos npaum nkaus li cov mom npua qhuav quaj lawm ntag. Thaum no tus yawg Hmoob no lub cev thiaj li dhau rhawv los ua tib lub cev cuam, plaub cev dub nciab npws loo los mus hauv siab liab ploog xwb, thiaj li tau ya tiaj lias rau puag nram kwj ha lawm. Liaj Lug thiaj li tau txheev zoj nws zaj khawv koob txhib kiag nws tus nyuj xwb, nws tus nyuj tooj ya lawv liag qab lawm thiab. Hnov lub suab no ces quaj tuag luab rau puag nram kwj ha tuaj lawm xwb. Thaum no ua rau huab cua tej ces nplawm ntws ho nag xob nag cua poob nrov tij tauj xob ces laim plawv plias rau puag tim tej qab ntug tej. Hnov lub suab mom npua qhuav quaj ces quaj tuag luab rau puag nram kwj ha tuaj xwb, cia li quaj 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 ntsiag kiag rau puag nram kwj ha lawm. Ces Liaj Lug thiaj li tau txheev zoj nws ib zaj khawv koob tag nrho xwb, nws tus nyuj tooj no thiaj li tau ya liag rov qab los txog ntua. Liaj Lug thiaj li tau muab txhom kiag saib, mas ob rab kub neej lo ntshav liab ploog xwb. Liaj Lug thiaj li paub lawm hais tias tus dab phim nyuj vais no ces yeej kawg tuag lawm xwb xwb li. Liaj Lug thiaj li los mus pw nyob rau hmo no kuj ib hmos ntsiag to. Kaj ntug rau hnub tshiab ces Liaj Lug thiaj li muab ncauj ke rov qab tuaj mus lawm. Tsoom phooj cov ywg sawv daws, nyob xws li Liaj Lug ntu no ces kuv muab coj los xaus tso tseg li no xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau ntu yuav los tom ntej no. Es tau peb hnub no kuv lub mais kuj tuag lawm, yog li ntawd kuv kuj tsis tau mais coj los mus kaw kuv cov dab neeg. Kuv thiaj li siv computer coj los mus kaw xwb. Yog li ntawd txawm kaw tau tsis zoo thiab kaw tau ntxhe li cas los thov kuv tsoom phooj cov ywg nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim kuv los ua hauj lwm thiab ces thaum kuv ua hauj lwm tag ces twb yog yav 9 moos tsaus ntuj ntawd lawm, ces thiaj li tsis muaj sij hawm yuav tawm mus sab nraud thiab yuav mais coj los mus kaw dab neeg. Tom ntej no tsuas thov kom kuv cov phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es sawv daws nyob zoo.